Neli ke bang hem sai keklem kedampo apor ta do-olo jo. Lasi nang. Apor ke neli deng nang ta bura. Bang hem sai keklem dam ke. Na, lasi nang hem oso pen, oh, lasi hem klemir na. Klem piyo la klemir na. Lasi apor do-olo apot, si dam. Dei. Aphrang tu sa bura, no. Hem ta room bin ta bihek lang. Sai ta klem thekthede ni lang. Oh. Aphrang ni sa bura. Lang aphrang po. Pali aphrang lo. Anke bor-ipo. Hadak sai keklem along tangka poisa jongsi thang lenden ave pote neta anke vang paprap-i aphan ne bor-ipo. Dam te dei, apor do-olo. Lasonsi arnivang ta Ruplin apo abang Ruplin lo kecharli kethekji aphan sai klempi bomlo. Sai keklem dam apot. Ja-i dora nang ne jangjoi nang dei, pai Ruplin, sai klem nang kasuhar dong kecham nang ta do-olang. Lasonsi Ruplin apai abang ta Ruplin aphan kachinghon kaike kapalorlo padun. Lasonsi Ruplin apai abang ta Ruplin aphan amekso pajang-et lote sonsuri asai sitame arni arni klembomlo. Cham nang ta do-olang ho Ruplin, nang jang so le cham dam pilo, kasuhar dong cham nang ta. Ruplin arta ningkan 6 an nangplengsi apai apo along phone hang. Pai, netum ne phone nam ne lang ma? Nasi kethek am longlo. Nang-ik sarlong de phone nam ale. Ang nang-ik sarlong atum ke tangka dokok apotsi nam longpoplo. Nang ta mo lo charli dun non ke mo the-o te mo nangpo ta phone nangpanampi na. Pai Ruplin, lo le chelang amoi da. Dei mo nang pai pen itum nangnampipo phone ke dei. Lo le chelang amoi. Sabura, esopi Ruplin ke bang sarlong atum along phone kethek alongsi nangkehang arelo sabura. Sarpi, lasi ne nang le langdunbom moi. Jat akam seta osomar aphan langbom moi. Ne ha bang hem sai keklem kedamji. Lasi langdun apor avelo, lasi nang le langdun noi. Langdunbom moi. Sabura, esopi Ruplin aphan ke un-an ke ne ta bor-ipo. Ruplin lo kecharli angdengpi chepa-unsi alang kethe keding apor voreng avarsai chepalonglo. Nangtum ke voreng avarsai klem longpo ta ho. Council pen appointment letter nangle-etlo jo. Mapai Ruplin. Ropo lahenlo. Oh. Kalang mapai Ruplin. Lasi ne office dam rai lang po. Lo pai, itum bihek pen nangphan lo nangpacharlidun ali ke nang, non nangsi chelonglo. Lasi nang bihek pen phone kehangpo seta nang, non ke chenam longpo. Nangpo nangkephan alam ta. Bihek pen nangphan nang alam ma ale lo pai Rublin, nang ta office dam ke damoi da. Ale ke lam de lo pai Rublin. Ahok lo pai Rublin. Klemdun peme noi. Pai pen itum ahirjume kaiketa long. Ya lo. Ante ne kedam lo de pai pen po. Pini pen ke itum ta akejoi van dopo sarpi, itum bihek pen lo kepacharli ale ke pini ansi itum theklonglo. Bihek pen itum Rublin aphan phone kepipe ale ke non ansi itum chelonglo sarpi. O Tisa Bura, Rublin ta itum alam nang-arju-o, itum osomar aphan. Ya sarpi ante, kale mobile phone pen itum pahelo dun nangji. Kardom. Da sarpi ante, sale dang amrong oi da. O Tisa Bura ho. Rublin. To nangti ahok lo pa. Bihek pen. Thalang, thalang. Ahok lo pai Rublin, itum ta ha bihek pen nang alam ma. Boreng avarsai kelong. Boreng avarsai kelong. Boreng. Oh, stop, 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 stop.